Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sahabat Raja Malim Selisih Channel Semoga Anda dan keluarga selalu diberikan rahmat keislaman Rahmat keimanan Dan rahmat rahmat yang baik-baik lainnya Oleh Allah subhanahu wa ta'ala Amin ya Rabbal Alamin pada edisi video kali ini, kita akan mengupas tentang apakah kita termasuk murid yang tidak setia atau durhaka kepada guru mursid kita, dan di sini juga ada tanda-tanda atau perbuatan yang dilakukan oleh murid tersebut. Sehingga murid tersebut dikatakan tidak setia atau durhaka kepada guru mursidnya. Apakah tanda-tanda atau perbuatan yang dilakukan oleh murid tersebut sehingga murid tersebut dikatakan tidak setia atau durhaka kepada guru mursidnya? Mari kita kupas bersama-sama tentang tanda-tanda dan perbuatan yang dilakukan oleh murid tersebut. Tanda-tanda atau perbuatan yang dilakukan oleh seorang murid tersebut adalah yang pertama tentang membaiat. Tentang membaiat ini Seorang murid itu tidak ada diberi oleh gurunya, yaitu dibolehkan membayar. Tetapi seorang murid itu membayar murid yang baru. Nah, ini sudah termasuk salah adab besar, atau murid tersebut terkena adab jahat. Mengapa dikatakan seorang murid itu tidak setia dan durhaka kepada guru mursidnya? Di sini seorang murid itu tidak diberi wewenang atau tidak diberi amanah untuk membaiat. Baik seorang guru mursidnya itu masih hidup ataupun sudah meninggal dunia. Jadi karena tidak diberi wewenang atau amanah, ini namanya sudah melanggar adab. Ini sangat bahaya sekali. Yang pertama adalah bagi si murid yang membaiat. Yang kedua adalah bagi orang yang dibaiat. Inilah tanda-tanda seorang murid itu tidak setia atau durhaka kepada guru mursidnya. Lalu, yang kedua adalah tentang mengajar. Di sini, seorang murid juga tidak diberikan wewenang atau amanah untuk mengajar, namun murid tersebut mengajar tanpa diberikan wewenang atau amanah dari guru mursidnya ini juga termasuk murid tersebut adalah tidak setia atau durhaka kepada guru mursidnya lalu yang ketiga tentang mentawajukan. Di sini seorang murid juga tidak diberi wewenang atau amanah oleh guru mursidnya tetapi berani mentawajukan murid-murid. Jadi ini sudah melanggar adab. Dan di sini juga murid tersebut dikatakan tidak setia. Atau durhaka kepada guru mursidnya. Lalu, yang keempat, tentang mensulukan. Di sini, seorang murid tersebut juga tidak diberi wewenang atau amanah untuk mensulukan. Nah, di sini sebetulnya sangat sensitif masalah suluk ini ya. Tetapi di sini murid tersebut pandai-pandaian menyulukkan orang lain. Ini termasuk sudah adab jahat ya. Tidak diberi wewenang atau tidak diberi amanah tapi pandai-pandaian mensulukkan. Inilah Tanda-tanda atau perbuatan yang dilakukan oleh murid tersebut, tanda tidak setia dan tanda durhaka kepada guru mursidnya. Lalu, yang kelima adalah tentang murid tersebut berguru kepada orang lain, baik guru mursidnya masih hidup ataupun sudah meninggal dunia murid tersebut berguru kepada orang lain ini tidak boleh atau salah adab apabila guru mursidnya itu masih hidup atau sudah meninggal dunia di sini tiada boleh berguru kepada orang lain amalkan saja apa-apa yang sudah diberi oleh guru mursidnya, baik guru mursidnya itu masih hidup atau sudah meninggal dunia. Lalu, yang keenam, tentang seorang murid itu mengambil suatu amalan atau doa-doa tertentu yang bukan dari guru mursidnya. Ini termasuk adalah tanda-tanda dan perbuatan yang tidak terpuji. Inilah termasuk murid yang tidak setia atau durhaka kepada guru mursidnya. Enam dari tanda-tanda ini atau perbuatan yang dilakukan oleh murid tersebut. Inilah tanda-tanda atau perbuatan seorang murid yang tidak setia dan durhaka kepada guru musidnya dan ini sangat membahayakan sekali bagi seorang murid apabila tidak setia dan durhaka kepada guru musidnya apakah yang didapat oleh seorang murid yang tidak setia atau durhaka kepada guru mursidnya, apabila seorang murid yang tidak setia atau durhaka kepada guru mursidnya, pertama adalah seorang murid itu terkena musibah. Musibah banyak ya, bisa kecelakaan dan lain-lain secara. Jasmani yang kedua, seorang murid itu akan tertutup hijabnya, baik hijab batinnya maupun hijab akalnya, dan hijab-hijab yang lainnya. Secara sederhana, hijab itu adalah tirai. Antara yang Maha Kuasa dengan hambanya, apabila seorang murid itu sudah tertutup hijabnya, di sini seorang murid itu sudah tidak benar lagi batinnya. Batinnya itu sudah kotor. Lalu, yang kedua tentang akalnya, akalnya juga sudah tertutup. Tidak bisa membedakan mana ini yang benar dan mana ini yang salah. Yang benar dikatakan salah, yang salah dikatakan benar. Itulah yang namanya hijab. Seorang murid itu tertutup, baik hijab batinnya maupun hijab akalnya. Apabila seorang murid itu sudah tertutup hijabnya. Di sini, tiada lagi kemungkinan murid tersebut bisa mengetahui tentang kebenaran, pelajaran, ataupun suatu amalan-amalan yang diberikan oleh guru mursidnya karena hijabnya itu sudah tertutup. Ya, semoga informasi ini bisa direnungkan. Bagi kita bersama, ya, janganlah seorang murid itu sampai tertutup hijabnya dan juga sampai-sampai mendapatkan suatu musibah, ataupun kecelakaan, atau yang lain-lain, karena tidak setia atau durhaka kepada guru-mursidnya. Kalau sudah durhaka kepada guru-mursidnya, ini termasuk sudah durhaka kepada Allah. Semoga ini bisa menjadikan suatu renungan atau suatu informasi bagi kita bersama. Terima kasih, mohon maaf apabila ada kata-kata yang kurang pas di dalam penyampaian. Wabilahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.